Welcome to Mobile Legend. Ngebuff dulu guys, jangan lupa ngebuff. Karena Karina tanpa buff bagaikan minion tanpa penjagaan yang ketat. Epic glory. Warna biru, warna merah. Pokoknya selama di bawah menit 5 kita ngejanggal aja terus guys. Pokoknya kita main cuek. Anjir, merahnya diambil lagi sama Astos. Beda kubu ataupun beda gaya, dan meski beda kelas, lelaki bersatu. Maju loh, sini maju. Sini loh, maju anjing. Lo takut. Magnum Builder, mantapkan langkah. Anjay, lancelot. Balik dulu kali ya. Di masa sulit ini banyak kesempatan untuk berbuat baik, tapi harus tetap kalau saya biasa. Hasil uji hasiat membuktikan minum 2 saset tolak angin setiap hari meningkatkan jumlah sel T, indikator meningkatnya daya tahan tubuh. saya hanya percaya Oke, langsung gas start betul aja. minum tolak. Nah, lancinya lagi ngambil buff biru tuh. Lilis ngapain? Hai. Hai girls, ngobrol yuk. Aku kalau misalnya lagi deres-deres ya takut bocor. Ya apa dong? Sekarang aku pakai Hershey Protect Covered Night. Dengan EVS teknologi, menyerap lebih cepat dan penyerap yang lembut. Night girls, stay comfy all night. STS ngapain ngikutin gua mulu anjing. Ngapain Gatot, langsung keras. Mampus. Karena totalnya mau up di bawah, mendingan kita ke bawah aja. Sekalian bantu saya bisa. Gas, saya bisa gas. Tunggu apa lagi? Langsung detail, tunggu apa lagi? Gas Kwan. Masa bodoh dengan Hayabusa.
Cintamu dan cintaku. Makalah satu ngapain nanti? Satu tembakan, satu kemampuan. Killing spree. You destroyed the turret. Initiate retreat. Mega kill. Shut down. Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. I have down. Ikuti ritme the enemy has slain the turret. Our turret has been destroyed. Enemy has been slain. Initiate retreat. Initiate retreat. One down.
aku gitu. Aku manja. Jadi kalau Oke, saatnya kita perang. Double kill. Triple kill. Anjay, anjay, anjay. Triple kill. Maniac. Sabak. Anjay, keren banget lo, Boh. Tunggu apa lagi? Habisin. Penutup epic yang sangat bagus di sini. Oke, epic. Mau ngapain lo, Lancelot? Ulti kemana, anjir? Anjay, teng, and victory. Hihi.